Allez, Axel Delbot. C'est la première fois que je casse un truc sur un Texas roller. Bah comme quoi, hein, tout arrive. Hein. Faut jamais dire jamais. Parce que j'ai acheté d'occasion, je sais pas d'où il vient. D'après moi, il était maltraité. Ouais. Puis au bout d'un moment, les plastiques, c'est fantastique. Ça vieillit. Non, mais il y a beaucoup de poids effectivement. Il y a un bout de verre. Faut le mettre en plastique et puis si moi je fais des produits pas chers. Celle-là. C'est la prière. C'est les mêmes jantes mais en rouge. Là, ça met en noir. Oh, c'est chaud. Oh, c'est chaud. Ça se va en cacahuète là. On recommence. Et la cage, elle est prise que sur la carreau. Ouais. Ça va percer la carreau. Même. C'est pas grave, allez. Petite patte en levant, en passant. J'aime bien la gueule de ce véhicule. Voilà, un petit peu sur le côté. Bon, c'est pas le mien. Hein. Quoi, si, c'est le mien, mais elle me fait la grimace. Allez, prête-le-moi. Moi, je vais te faire voir comment on le raye. Ouais. Allez. Non, mais le fait d'avoir une lipo de 5008 dedans, elle est trop lourde. Il est trop lourd, là. Ouais. Je suis sûr qu'en mettant une autre, ça sera mieux. Bon, allez. Avant. Allez, on va essayer sans la carreau maintenant. Mais toujours la lipo 5008. Bah après, je peux mettre les lipos là qu'on a dans les autres. Mais déjà, on va voir. Bon là, il faut que je fasse gaffe, ça, il faudra pas que je pète les fixations. Ça tient quoi. par des clips, ça, Caro? Ouais. Ah bah, tu m'en files un. Oh. Déjà, sur la carreau, ça va beaucoup mieux. Ah, c'est parce que j'ai voulu le faire d'un coup. Mais bon, c'est j'ai voulu aller trop vite là. Allez. On va le faire redescendre. J'aurais dû faire plus de manœuvres, j'étais trop pressé. Bon, on va le faire redescendre. Technique bourrinage. Ouais, tu vois, ça c'est la lipo qui l'emmène devant. Voilà. Hein, comme quoi. Allez, nouvel essai. Petite lipo. À la place de la 5008 là qui pèse une enclume. On y va. Et sans la carreau. Alors ils sont pas si mauvais que ça les pneus. Oh là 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 là. Les pneus, non? Le pilote. Pilote. C'est autre chose. Pourquoi tu dis pas cheval à lui? Poney. Petit poney. Alors, le poids, c'est de la chose. Moi, c'est des Jekko Conqueror. Et là, J-Concept Scorpio. C'est tellement Conqueror que je vais mettre à la... Ouais, c'est pour essayer, toi, ça fait.
Bon, on va pas faire l'erreur de tout à l'heure. Voilà. Non. Aïe aïe aïe. Aïe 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 aïe. Il faut que l'arrière redescende là, bordel. Oui, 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 Ah oui, bon. oui, oui. Il n'a pas fait de bruit hein, quand il a atterri. Bon, bon c'est quand même l'axial là, carbone, roule sur Malipo. Hein. Ah. Ça c'est fait. Ah, moi tu m'as demandé